Ukioq 2024. Ukioq manna nunatsinni pisut annertuut aaqqissuunneqarlutillu, ja, naammassineqarnikuupput. Ukioq manna pisorpassuit ilarivaat. Kunngitta ukioq aallartilaartoq kunnginngornerminiit pisortatigoortumik siullerpaamik ilaquttani ilagalugit nunatsinnut tikeraarnerat. Soorunalumi aamma pisorpassuit ilarivaat ukiup naajartornerani Nuummi mittarfissuup pisortatigoortumik atoqqaarfissiorneqarnera tamanna avaqqunneqarsinnaanngilaq aamma. Ilanngutassianik takusaqarumaarpugut soorlu ileqqorilersimasatsitut ukioq manna pisimasut Stine Skiftep eqikkarlugit kingumut oqaluttuariumaarai. Taamaappoq pisorpassuit tamakkinngikkaluarlugit unnuk manna ukiutoqqami ukiumut qaangiutilersumut qujarusulluta aliakkusersoqatigiissaagut. Paul Watson aamma immaqa ilaqutaripajaaleruttorlutigu aamma nunatsinnut immaqa nunaqavissutut allagartaqaleruttuliveruttortoq iperaraarpallappoq qutsannannguaruna, hej. Unnuk manna Nunatta Isiginnaartitsisarfiani isiginnaartitsisartunngorniat nuannerluinnarsunik ilanngutassiaqartartussaapput, taakkua sketchiupput tassa qujassuarinninnermut qujasaarinermullu, ja, sammivillit. Ulloq qilanaarisimasarput nallerluinnarpoq qumoortartoqqammerpugummi. Tassa ukioq naalluinnalermat. Unnummut nipilersortartut piukkunnarluinnartut aamma appittarumaarput. Ukioq 2024 Naagujoq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Maaliakkut nuannivipput. Taamaappoq. Nuannertumik aatsaat aallakaatitsineq aallartimmat appeqqikutsorumaarput. Laila, kalaallit uagut immaqa qanga ileqqorput tassa anersaarsiorneq. Anersaanillu immaqa upperisaqarneq, taamanikkummi upperisaanerpoq, upperisarsiornerunerpoq asukiaq. Kisianni ullutsinni qangatut immaqa anersaarsiunngikkaluarluta qanoq oqartarpat. Anersaanik oqaloqatiginnittartut, imaluunniit anersaanut attaveqarsinnaasartut, qallunaasoorlugu medium, qanormaa, large, salloq. Sukamuapuujoq. Clairvoyant, allallu. Tamakkua pissanganartorpassuaqarput, naluara illit misilinnikuunerit arlaatigut salitsillutit. Salitsinnikuunnginnanga kisianni ima clairvoyant misilinnikuuara. Pingasoriarlunga. Siullermik misilikkakku naamik upperinngilara, misileqqinnavianngilara, aappassaa aamma taama aamma pingajussaat. Sisamassaat aggissagunnarsuuvoq aamma. Illimmi aamma clairvoyantikuit tamakkua nalunngisaqarfigikuttoorpatit? Misilittagaqarfigisorsuunngilakka, nammineq fantaseerlunga immaqa ilaasa nalussanngilaa Adam Evanni taanna. Ilaatigut. Nammineerlunga tassa aamma oqartaarpunga, ja, naamik, nammineerlunga misilittagaqarfiginngilakka, misilinnikuunngilakka. Kisianni tassa takorlooruminartarpoq. Takorloortarpara ila undernes magt takusarnikuullugit allallu. Immaqa taamaattarput. Immaqa illarnangajassinnaallutik kisianni tusartarpara aamma pikkunartorujussuusartut sualummik katersortarfimmi maani Nuummi immaqalu aamma sineriammi arlaanni. Taanna arnannguaq tikissimasoq aasiit attaveqaqattaaleqaaq. Assigiinngitsuusarput periutsit, qanga kalaallit immaqa ila angakkuunerusut attaveqartarput. Ullumikkullu periutsit assigiinngitsut atorneqartarput. Apeqqutaalluni kina mediumiunersoq. Ilaasa nallukattat atortarpaat. Ilaasa immaqa, ja, arnussat atorneqartarnersut naluara ullutsinni. Kisianni Nunatta Isiginnaartitsisarfiani ilinniartut isiginnaartitsisartunngorniat ilanngutassiamik sketchimik sananikuupput, qanormitaavaana taanna anersaanik atuaasartoq periuseqartoq. Saleqqaassavakkit. Tamassaisajaarlutit. Matu. Matoqqaassavat. Soormaarnaq. Lugisinnaavara. Inuunerni nalornissuteqartut. Kusinnaasatut. Aajuku atuariaatsit. Sorleq. Issanerlu. Qannartap nalunngilaa. Naa. Sakkortuallaarpoq. Anersaavoqarpoq ukussasut. Una. Uku. Siullermik. Qinersissaatit. Taannaanngitsoq anersaavoqarpoq taannaanngitsoq. Takusinnaavara uillu qimassimavusi. Arnanoortuuvunga. Ai, ja. Din kone. Aamma nuliaqanngilanga. Arnaatikullu. Anersaavoqarput. Assatinnguaq atuassavakka. Takusinnaavara inuunerup siuliani. Meerarpassuaqarsimavutit. Tamarmik immikkut anaanallit. Annilaarnartoqarpoq kisianni siunissaq. Suna. Nakkakattarujussuartussaavutit. Tummeqqakkut. Naa. Inuunerni allanngortoqarujussuartussaavoq. Takusinnaaviuk? Naaraarannguaq. Kisianni massanngilatit. Nuannersunik aamma misigisassaqarputit. Suna? Aningaasarpassuarnik eqquisussaavutit, haa? Naa. Ilumoortumi. Qaqugu? Unaaraannguaq ilaa. Ikuigu. Au. Sapaatip akunnera. Anersaaq pisnaammassisoq. Qanoq akiliisoq. Qanoq akiliisoqarsinnaava? Kontant imaluunniit MobilePay. MobilePay. MobilePay 1939 39 00 19 19. Tassa 1000 makeqarpoq. Qia. Ilumut, nunatta isiginnaartitsisarfinni ilinniartut, qutsavigerussuarpugut takusasseeqqikkumaarput. Laila, aatsaannguaq siuliani oqallatsiarputit, illit aamma misiliinikuullutit naluara imatoqqissaajunersoq. Kisianni taamani MobilePay-mik akiliisinnaapput aamma? Ilaana. Aa, sunaaffa. Paasereersinnaasarpara qanoq akilerusunnersutit, maani siumut takoortarpaat. Naa, taava naammassigaangat aatsaat oqartarpoq qanoq akisutiginersoq. Kisianni massakkut ukiut 2024 qaangiutilerpoq massakkut. Qaangiutillarpammi taava illit suna eqqaamanerpaassuviuk ukiumi? Ukioq manna tassa pisoqarfiungaatsiarpoq. Peqataaffiginikuusat, peqataaffiginngikkaluarlugit immaqa avataaniit malinnaaviginikuusat arlaqaalupput. Una immaqa nammineerlunga pissangaginikuusara mittarfissuaq maannamut pisortatigoortumik timmisartorsuummeqqaarnerani, aallaqqaarneranilu qanoq nipitutigisassanersoq timmisartorsuaq. Assut nipikinaarnarpoq, ilimagilluinnarpara aamma isersimasut ilaasa isumaqatigilluinnaqqissaassaanga, tassa oortarluunniit immaqa nipitunerusarpoq. Illimmi? Uanga eqqaamasama pingaarnerpaassuara immaqa kunngikkut maaniimmata taava apersortussanngorakku pissangarsuarnikuullunga, tassa apersulerakkit oqarfigitippunga nutsissuaq ingerlaannaq naammassiguit. Apersorakku, apersorakku, apersorakku nutsilerlugulu puigorpakka kunngi qanoq oqarnersoq. Taava oqarnerlunga, Nuno, illit nutsertariaqarput uanga naluara. Taanna puiunngisaannassuara nuanningaarmat. Misigisaq. Aali. Taama qanitsiginikuullugu kunngerput aamma puiugassaagunannginnami. Ja, puiugassaanngitsut, puiukkiussat assigiinngitsut nuannersorpassuit, immaqaluunniit aamma unammillernarsinnaasut, inuunitsinni naapitassaajuartarput. Suleqaterput Arnaq maani Nuummi illoqarfimmi angalaalaarnikuuvoq, inuillu naapitani ukioq 2024 qanoq eqqaamasaqarfiginera paasiniaalluni. Qiianera. Ai, kaamnarpoq, kaamnarterarpoq, unamminarteqartuni. Pikkunaaloqaaq aamma inuuniarnerup tungaatigut aamma akitsornermik suna tamarmi ineqarneq suna tamarmi akitsornermik pikkunaaloqaaq taamatut inuuniarnerup tungaatigut tassa. Imaattoq ilungersunakujuttorpassuupput tassa. Nunarsuarmioqataasullu allat aamma toqqitissimannginnermik sorsunnikujupassuit tusartuarlugit. Naamik pikkunaaluppoq taama oqaannarmat ajunnginneruvoq. Aasarumaataariarluta sukkaannaq juullip tungaanut ingerlavugut. Soormi taava sukkaannaq? Asukiaq. Tassa, qanormaa taanna Mads Grønvold eriarsuaa taanna qanormaa, nuannertorujuk. Aqqutit. Aqqutipersuanartukujuppassuit atorpagut, suu. Taava tassa 24 ilisaritissagukkit qanoruna ilisaritissavat? Tassa nuannersullu. Persuanartullu aqqusarpagut. 2024 qanoq ilisaritissinnaaviuk? Naa, nuannersorujorujussuuvoq, aamma pikkunartorujorujussuuvoq. Tamarmik. Tassa taanna ilisarititsinerit tassa oqaaseqartariaqanngilarluunniit qanoq? Imaappoq. Lumut. Lumut nuannerluinnarpoq, arlaat isumaqataanaqaaq. Ilaatigut tassami. Soorlumi tamatta isumaqatigiissinnaajunartugut. Qassinngorpa aamma munneqqaliip. 2025 ajunaralaaq. Hai. Laila, tamattami allamut ingerlannginnatta. Utoqqaliarsaartussaavugut, utoqqaliarsaalereerunarlutalu. Tassami naluara illit ukiut 10 qaangiuppata. Oqaannartumik ukiut 50 qaangiuppata. Takorloorsinnaaviuk sulerissanerlutit? Ja, ukiut 50 qaangiuppata 89-inik ukioqartussaavunga. Neriuppunga. Taava aamma oqarta ukiut 47 qaangiuppata. Aamma taama kisitsisitit. Taava 86-inik ukioqassaatit. Kisitsinerliunngikkuma. 85. Naluara neriuppunga taamanikkussamut iliuuseqarpallaarnata arlaannik teknologi torrattorujussuit sananeqareersimassasut immaqa kørestolernan ufoaqqanik illimmi. Aa, takorluulerpara utoqqarsuaq. Ernuttakkaakku pulaapallalaarakkit. Naaffaammaneqarniarfimma tulereersoq. Ata! Tassami pissutsit taamaakkamik nunarsuatsinni teknologi. Ja, pussukuminartorluunniit immaqa oqaaseq oqaasiujunnaassaaq suna tamarmi teknologiimi. Ja, pileruttussammat sukkalluinnartumillu ingerlalluni tamanna. Ilanngutassiami tulliuttumi aamma pissanganartortaqarpoq utoqqaat ullutsinni immaqa ilisarisinnaasaannik. Aap, tassa isiginnaartitsisartunngorniat tissinartumik sananikuupput. Aamma soorlu immaqa ilisarineqarsinnaapajaassasoq. Naa, kusaana, sini, sini. Kammannguarpummiuna aamma ukiut taamaalinerani tusillattartoq. Aaqqoq qipeqaama. Arrannguaq, qaami naaserpukka. Aluunnguit. Aannguiu. Iseriarlutit. Aluunnguaq. Iseriarlutit. Tasutikkuju ortaajugassarpara. Ajungi. Uanga ukiuna asunnguaq. Kaffi. Kaffi. Nå, aassissaanga utaqqilaarlutit. Tusilaartisaperpakka. Ataman aqajunartaassanneqqa. Immaqua. Naasuutinnguakka aqertalerlugillu iserpusi, ajornaqaaq isertoqajuinnarmut. Oqaluuttarakkit talikkusersorlugit. Tupinnanngilaq ertaqanngilaq. Uanga ertap isertut naasunnguasiit qoqertarpoq. Unannguaq ippassaraasiit uffarakku. Naamik isumaga sequnikkunarami piniinnarluni toquliunnguatsiarpoq. Qaami kainna piuaralersortarlugit iluaqutaasarput. Tamakkusertarakkit. Joo, tassa aatsaat. Paprikagaluartoq. Paprikalersugassaapput ukorsarsimavoq. Aa. Uumaarineernertarpoq paprikalerlugit. Ajornarpoq. Una miussusoq. Kukkusarsimavutit. Taannaqami una. Naasuutinnguaq toquliuinnaavissoq. Allamik. Aasarunik tunniussat. Allamik taanna immaqami aasiit akikillisaaq. Allamik. Naasumik allamik. Naasoq. Toqussimasoq. Kina? Uku! Kina toqusimasoq? Naasoq. Nå. Erligisarniakkit. Aamma meeqqat naaleqqaar. Pisiniarfitta matoreerpoq. Aamma miasi aamma naaleqqaar. Ukioq manna uggornartorpassuit. Kalistinnaannguarluni aamma matugakkit. Utaqqitigattaaruppugut. Konti. Miskuillaanni. Tassa tassaniikkami kisimiikkunanngilaq una ilanngutassiami oqarmat ugguarluni immaqa nunarsuarmi qeqertat annerpaani. Nunarsuarmi qeqertat annerpaani illoqarfik immaqa inuttunerpaami imerniartarfik pisoqaanerpaaq matorpallariasaarmat. Ja, uggornalaarpoq. Arajutsisilluta, taama. Taamaatta, taamaannalaarunarpormi. Unnugummi sumukassagassalluq. Nå, ilinniartut isiginnaartitsisartunngorniat qutsavigorujussuarpugut takusasseeqqilaakkutsoorumaarput. Assut nuannersuarput. Uangaana eqqarsaatigilerlugu 2024-mi illit nammineq inuttut suna angusariviuk tulluusimaarutigisarnak? Ataaseq taanna eqqaasinnaavara, poorskimi, poorskip ulluisa nalaani tassa Uummannamukarpunga kammassuaralu. Taavanilu misigisarput puiunaatsorsuaq, puiunaatsorsiffigaarput tassa Uummannami Sikukkut arpattunik peqataagatta. Siku Cross, taama taaguuteqarpoq. Uummannami Sikukkut halvmarathon, marathonilu, taakku isorartussutsit marluk toqqarneqarsinnaasut arpappugut. Imminerminni nuannersorujussuuvoq, arlaatigut aamma pissarsiaqarnarluni kisianni aatsaat taama sakkortutigisumik Sikukkut arpalluni. Manissuinnaasoq eqqarsarnikuugaluarama ilaa tassa Manissukkut sungiusaqattaarpugut. Aa, tassa, immaqa 2 timer ataatilaassavara. Halvmarathoni. Taava marathonertussaq. Tamapajaat immaqa halv timemik sivisunerusumik naatsorsuutigisatsinnik arpappugut. Allaannginnami ilaatigut sioqqakkut arpalluni. Puiunaatsoq aamma innersuukkusunnarpoq unammillilaarusuttunut. Illimmi? Ukioq manna, inuutillunga 3 kilometeriinnaavik arpannikuullugu aalajangeriasaarama immaqa Ironman misilikkukku. Tassa Ironman misilippara anguaralu. Taava kisianni naammassigamik oqarpunga aldrig mere. Tassa, den var for hård. Kisianni tassani nuannequtaa kalaallit sisamaalluta tassaniikkatta. Nuumminngaanniit pingasut taava Danmarkiminngaanneersut ataatamik immaqa nalunngilara kina. Aa, oqarpunga ataattana. Tassa taanna angusannik nuannernerpaavoq ukioq manna. Tassa taamaappoq. Vikingiuvutit. Isumaqarpoq taanna viking immaqa naatsukullammik triathloneerlutik, Ironmaneerlutik, suna pinerporlu immaqa helt. Halv Ironmanersinnarlutik, Ironmaneraanni taakku marluutillugit ukiumut ataatsimi, taava vikinginngortarput. Ersaataatilaarniarsigit vikingertarput. Ai. Aa. Sapinngikkuma sapinngilasi. Qaa nunaqqatit sapinngilagut. Ilumut ukioq manna pisorpassuit nuanneqimmata utersaallattaalaartussaavoq ukiormi ukiutoqaq ulloq una. Tarrarsorfiulaarluni immaqa kingumut qivialaarluni piffiusarmat qanigisat attavigilaarlugit ukiumut qaangiutilersumik qutsavigalugit. Sualummillu ukioq manna KNR TV-p ileqqorilersimavaa Stine Skiftip, ja, oqaaseqartilaarnerani ukiumut qaangiuttumut pisimasunik. Taanna ilanngutassiannguaq takulaariartigu. Naa, naa. Qitera. Naa. Seeqqora, au, au. Haja, qasuvunga. Uangaasiuna takorlooriga. Dronning Margrethep ukiutoqqami 2023-mi oqalugiaatissani allannialeramiuk. Taamatut oqallattaarsimassasoq. Tassami ukioq 2024 aallartipparput. Nalunagu ullualunnguit qaangiuppata kunngeqarfiup Danmarkip dronningia tunuassasoq. Januar 14-ianni tunuarmat erninilu Frederik kunnginngortereeramiuk Christiansborgimi inimiit atsiorfimminniit kisimi anilerami dronningip killitsinnera utoqqasaarsuulluni assut attortinnarpoq. Ukiut 900 missaanni taamatut Danmarkimi kunngimik tunuartoqarsimanngimmat dronning Margrethep tupaallatsitsinera kikkorpassuarnik tupigineqarlunilu eqqaamaneqaqaaq. Taamaalillutillu kunngi Frederik qulingat nulialu Mary aasaq marluliaatitik Ivalu aamma Minik peqatigalugit nunatsinnut tikeraarput alutorsaatigineqaqalutik. Ulluni arfineq-pingasuni angalanerput tupinnaannartumik nuannerpoq. Uangalu silarsuanni sivikippallaarujussuartutut misinnarluni. Ukiorpassuarmi matuma siornagut manna nuna tiguartiffigisara suli sorpassuaqaraluarpoq takorusutannik. Kunngertaaq ilaatigut taama oqaaseqarpoq. Uumasunut. Tassami imaani uumasunik illersuiniaqatigiiffiup Sea Shepherdip tunngaviliisua tigusaallarnerami. Juuli 21-anni politeerpassuullutik Nuup umiarsualiviani tigusaq Paul Watson taamani nunatsinni immaqa amerlasoorsuunngitsoq kisimik ilisimavaat kinaanersoq. Taannaqami sammilerpaat. Inuit attaveqaqatigiittarfiisigut Watson pillugu quiasunniutit ukiup sinnerani imaaginnavipput. Pingaartumik parnaarussivimmiinnerani sutortariaqaraluarnera eqqartorneqartarluni. Taassuma Watsonip arferit sutigut tamatigut illersorneqarnissaat suliniaqatigiiffiliornerminut tunngavigaa. Tigusaaneranullumi pissutaavoq Paul Watsonikkut Japanimiut arfanniutaannik Sikuiuitsup Kujalliup imartaani 2010-mi ajoqusiiniarsimanerat arfanniummi inuttaasup ataatsip ajoquserneranik kinguneqartumik. Immiussilinnginnitsinni december 18-iata tungaanut tigummigallagaanera sivitsorneqarpoq. Akiniaasorsuinukua, Paul Watson ilaatigut aviisimut Politikenimut oqarsimavoq. Ila Nuup ikersuanut kusanangaangaartumut isikkivissualerluni immaqa tamassa tikaagullittorusaarpoq. Ila. Aki-Matilda Høegh-Dam, hvad mener du om dette lovforslag? Tassa uanga isumaqarpunga Inatsisaq una amigaateqartoq nunatsinni pissutsit eqqarsaatigissagaanni Søren Gade oqaluuppakkit tusarnaalaarallaat. Hvad sagde du, Aki? Qujanaq. Kalaalivitannguataliaasiit Aki-Matilda Høegh-Damip Folketingimi kalaallisuumiit danskisuumut nutserisoqarnissamik sukataarutini tamakkiisuunngikkaluamik piviusunngortippaa. Folketingimi apeqquteqartarfiup nalaani kalaallisut oqaasii toqqaannartumik danskisut nutserneqarnissaat Folketingip siulersuisuisa Søren Gademit siulittaasuuffigineqartut isumagimmassuk. Nutserinersuaq. Uagut ulluinnarsiussuarput. Pillugu Aki-Matildap Folketingimiittut misigitillaavissorsimassagai qularinngilara. Ukioq manna politikkikkut anguussat anneri ilaat ilamimi immaqa oqarsinnaavugut anginerpaaq tassaavoq aalisarnermut inatsisitaassap akuersissutigineqarnera. 2025 aallartinneraniit inatsit atuutilersussaq pillugu aalisarnermut naalakkersuisoq Kim Kielsen ilaatigut ima oqarpoq: Aalisartut pisaminnik nalittorsaanissaminnut atortuminnilluunniit nutarterinissaminnut kiffaanngissuseqarnerulernissaat sinaakkuserneqarpoq. Silattuut allannerunerlunga naluara. Paasisoraarali nunatta imartaani aalisarsinnaassagaanni ukiut tallimat nunatsinni najugaqareersimanissaq piumasaqaataalissasoq. Piginnittullu tamakkiisumik nunatsinni najugaqassasut. Polar Seafood Royal Greenlandilu pisassarititaasunut tulluarsassasut sinerissallu qanittuani aalisarnerup ilaani inunnut ataasiakkaanut pisassiissutit tunineqarsinnaassasut. Tassa nioqqutigineqarsinnaalissasut, altså. Tassa Inatsisartuni amerlanerussutillit 21 Inuit Ataqatigiit Siumullu akuersissutaat qulit itigartitsigaluarput. Juullikkunni DR-ip nunatsinnut juullimi inuulluaqqussutigisartagaa amigaatigaasiuk? Ilaa, eqqumiilaarpoq aallakaatinneqanngimmat. Aallakaatittagarput taanna pissutsit allarluinnaagallarmata pinngorpoq. Ullutsinnut soorlu telefoneqarnermut, SMS-ersinnaanermut, qarasaasiaqarnermut, Facebookeqarsinnaanermut, smartphoneqarnermut allanullu nutaalianut atuiffimmut tulluarunnaarluni. Ilaa, kikkut tusarnaariarnersut, kikkut takkussimanersut aalimarsertarigut. DR-ip juullimut inuulluaqqussutigisartagaa 1932-mi siullerpaamik raatiukkut aallakaatinneqarsimavoq ukiut siulliit 50-it raatiuinnakkut 1983-imiillu aamma TV. Oqareernittut 2024-mi pisut tamaasa sammisinnaanngilagut piffissaq killiliimmat. Kisianni soorunami una ilanngutariaqavipparput. Ii, nuan. Ilumut inuilluunniit timmisartorsuarmiit nipitunerupput. Ja. Timmisartorsuaq minnialeraangat, tinginnialeraangallu nipissarsua uanga pissangagisimavara. Pikkunaatsoorujorujussuarlungalu. Ulluinnanngormataluunniit tassa tingisarneri mittarnerilu. Tusaaneq ajorlugu uumiinnaq. Aja. Aamma mittarfiup eqqaani najugallit oqartarput naamik tusaaneq ajorlugu. Immaqa motoreqanngitsoq. Nå, Kangerlussuaq 1971-imi uanga miffigeqqaarpara. Ukiut 53-it Kangerlussuaq takullattaartuarsimallugu. Tassa massakkut immaqa aavarialeruma aatsaat takoqqissavara. Ila sunami taava niugalugulu aallaaseralugulu. Qujanaq Kangerlussuaq. Nuuk. Ja, Air Greenlandimi timmisartorsuup naalagaatut Steen Andersenitut AG-mut oqarneratut oqaannassaanga: Nuup silaa ajorneq ajorpoq. Ukioq nutaaq 2025 neriuppunga tamatsinnut 24-minngaanniit pilluarnarnerusumik nassataqarumaartoq. Pikkunanaaqqaarpormi ilaa. Una ukiorsuaq naasoq. Ukiortaassami pilluaritsi. Wow, nipilersortupajugut. Pikkorittusi. Aamma assammilluta qujanaq. Ima, nipilersorlaqqigaarassi tassa sungiusartarpisi? Sungiusartariaqarpoq uffarnermi, pisunnermi. Anaraanni, quigaanniluunniit sumiikkaluaraanni perloqili, sialleqili arlaat tamaat. Sungiusarneq pingaaruteqarpoq. Aa, okay. Maria, illit ukioq manna suna eqqaamanerpaassuu pisimasuni? Nuannernerpaap suna piva? Ja, nuannernerpaani eqqaamasarpassuaqarpunga. Aqqalukkut taannalu katimmata. Katitaata nuannisarujorujorujorujussuarpugut Ilulissaniilluta. Aamma taamaalluta aapparalu illuaqqiaratta nammineq umiatsiarluta. Oqaasipiluja sanninnerit suna tamaat aqqutigalugu. Qasuersaariartoratta Nuummut uterpugut iluasaaratta nukillaarsinnut tamaat seqermik. Nuanneq imaallaat ilinniarpugut tassani. Tassami. Taaliuvoq, kisianni allaat fastertillugit kisaqarata uterpugut Nuummut. Taavami massakkut nipilersoqatigiillusi aamma angalarsuartarpusi ilaa tassami nunatsinni. Sunamita eqqaamasarneq nuannernerpaava illarnarnerpaava angalanissinni nipilersortartutut? Suna illarnarnerpaajuvoq ajortoq. Qimataanerpassuugamik. Nuannernerpaatut immaqa misigisimasaa nuannernerpaani angalanermi misigisartakkani immaqa meeqqanut appisimaarnerit nuannertorujussuusaramik taakkua filtereqannginnerusaramik. Nuannertorujussuusarput taakkua. Aap. Taavalu ukua specialerineruakka Ilulissani innarluutillit appisimaarfigalugit nuannertorujussuusartut taakkua. Kammakka. Imaattormi, massakkut soorlu erinarsoraangavit aalarsuartarputit nukissaqarpasissuarlutit. Sutortaravit? Qasusartorujuuvunga isigisoqariarmat una taraajaannartara. Soorluli sallu. Nukissaaq. Tassa adrenalineqarujussuarsinnaasarpugut pissangalluta. Taava aamma ilaanni sissueqqusisarpugut soorlu oqaasissakka qarasarami kinerpaaq atorlugu ilaanni oqalussinnaasarama. Massakkut aaqqikkiartuaarpunga eqqarsaatigilluarakku. Taava nukissaqarujussuarnerup kingorna qasoqqarujussuarsinnaasarpugut. Pissutigalugu inuit taama amerlatigisut avaniinneq aamma soorlu iluamik nikorfalaarnissaq. Taanna. Imaajusan. Uffa tarrikkuuma imiaalisussaallunga. Imaattoq. Taava ukiut soorlu ilissi nipilersortartunikuuvusi sivisoorujorujussuarmik soorlu ukiut 100 missaanni. Qanoq sunaana pisariaqartoq taama nipilersortartuussagaanni? Immaqa uanga nipilersortartuittut imminnut taasinnaanngilanga soorlu erinarsortarpunga kisianni imaannaavoq uanga erinarsortartuuvunga. Tamassi nersorsinga naamik. Imaanngilaq kinaluunniit erinarsorsinnaavoq kisianni sapiinnerusoqarlunilu sassarusunngitsoqartarpoq. Soorlu sassarpiarneq ajorput ilai pikkorittorujussuit, taavalu ilai iluasaaratik tusarniittut sassarusuttarlutik, soorlu taamatut. Taava soorlu tusarniittut, tusarniittullu akornanniippunga, taava ila. Qatitungama iggiarlullungalu, soorlu taanna ila. Aap. Sapiiginnartungaana taanna. Imaattormi. Taama nipilersortartutut ataqatigiikkusukkaanni tassami atajuassagaanni imminut qimannani soorlu. Qattunnani. Qanoq qattunnaveersaartarpisi ilissinnut? Aappariittut ippoq, soorlu nukannguaq eqqaassagutsigu Lioqutiga qimataagaluarnikuuvunga. Naammatsiffiginikuugaminga deppernerma nalaani afløseqattaarakkit erinarsorfissakka. Taava qaammatit ingerlapput. Susi, ima, Lio, ima, taamaalilaarlunga, akuerisaanikuullunga, uternikuulluta. Unnukkut apikkatta oqareerama, Lio, ila uteqqikkatta qimakkaluarama. Taamaattoqarsinnaasarpoq, kasigaagaluariarluni utertinneqarsinnaasarpugut. Ilaatigut kaseeraluariarlunga immaqa nipilersoqatigeqqinneqarsinnaasarpoq. Apeqqutaasarpoq qanoq paaseqatigiinnissaq. Tapersersoqatigiinneq taavalu aamma soorlu una oqaatigilluarlugu soorlu tapersersoqatigiilluta illersuggaqarnata soorlu inutseqatigiissinnaasarutta silleri. Naamik. Eqqartueqatigiissinnaagutta uanga aamma qanoq ippunga qanoq unnummut qiimmassagassaavunga ila. Taamaammat qiimmassaqatigiittassuugut annernartumik, ajunngitsumik, sallaattumik, pilluarnartumillu. Qujanaqaaq inuuneq ingerlaqqittarmat. Suu. Taava 2025-mi suna ilissi pilersaarutigivisiuk? Suna pilersaarutigivara? Aa. Ja. Ilinniakkanni piareersuunga. Allaffissornertaajussanngippat, eqiangalingikkukku, satori. Aamma allalik pilersaaruteqarpunga, qilanaarutissaqarpugut. Asanninnerup pilluarnartup tungaatigut. Sunamita? Naalaa persorpallaarnak. Tassa nuannersuugami inooqatigiinneq. Ila, pattaanniarsinga! Pissanganaq susoqarnissaa. Maalia, qujanarujussuaq illit illiugavit. Qujanarujussuaq persorsinnaagakkit. Aamma ila. Nunarput qorsuuvoq. Aaliuvoq. Hej! Nå, ilumut Maalia Pajuk qujanarujussuaq. Laila, tassa ukioq manna pisut ilagisaat tassaavoq aamma nannut nunatsinni sineriammi tassa sineriassuarmi isorartoqimmat. Illoqarfinnut, nunaqarfinnut, inoqarfinnut assigiinngitsunik tassa qanillattortarsimammata. Suleqaterput massakkut toqqaannartumik maani Nuummi Nuup Toqqamut attaveqarfigaarput, Nuup Toqqamut takanni nannut aamma immaqa ukiup toqqami, ukiutoqarsioqataalaarunartut attaveqarnersugut takulaariartigu. Yes. Yes, Angajoq qujanaq. Yes. Tassa ullumikkut Nuup Toqqamiippugut takusinnaasatsitut sisamiilluta. Ukiuni kingullerni nalunngilarput aamma nannut illoqarfinnut qanilliartortartut. Ullumikkut aamma tusarparput tassaasut Nuummi tikittoqarsimasoq. Ukioq mannaannaq 375-issaat tikipput. Ikani tunuaniit tusarparput. Immaqa alakkalaarujaarutsigit apersorlugit. Morta, qai. Nalunngikkaluarparput nannut qanoq ulorianartiginersut kisianni paasiniavittariaqarparput sooq tamaaniissimanersut, tamaannarnersullu. Naa. Mianersortunnguamik immaqa qanilleqqilaariarutsigit. Qai, Morten. Qai. Tassa nalunngilarput ukiumi arlaleriarluta toqutsisoqariartut aamma nannunik. Kisianni. Immaqa qanilluarlugit apersulaartugaluarput ilumut soorpiaq tamaana aqqusaartuaannarnersoq. Qamortat ersinanngilaq. Hallo? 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 Nalunngilarsi ilaa aamma aneeqqusaanasi? Akuersissumik maanga isernissamut qinnuteqarpisi, atsiorpisi? Paasisinnaanngimmat. Nalunngilarsi ilaa ulorianartorsiortitsillusi? Toqutaariasaarsinnaanermut ilaa akuersissumik atsiornikuuvusi? Sooruna maaniippisi? Qaqortuliarnitsinni aqqisaarti. Nalunngilarsi ilaa ersigineqarlusi. Mamma. Martin! Martin, tui! Ilumut qutsavigerussuarparput suleqaterput Nuutoqqami, ila sila taarserilaarunaaruarpoq, kisianni ullumikkut maani unnuk manna peqataasugut aamma inuulluaqqutilaarusuppavut. Aana eqqanniippoq Julio, illit ukioq manna nuannersumik misigisaqanngitsoorsimanavianngilatit. Ja, tassa. Ja. Ja. Naa. Altså, 2024, soorlu allatulli innikuugaluarluni kisianni angusatigut imaannaanngitsorujussuunikuuvoq. Suliffinni tungaatigut, ilaqutariinni tungaatigut, sorpassuit angunikuuagut. Taava eqqaamangaatsiassaqaaq 2024, puigornavianngilara. Qavarpalulaarunartut soorlu. Tassa Nuummi inunngornikuugaluarlunga peroriartornikuullunga nuliagut Kujataaninngaanneerama tunillatsinnikuugama. Ajunngilluinnarpoq. Immaqa maani Katuami Nuumminngaanniit taqqavanermiut isiginnaartut inuulluaqqorusukkussi takanna. Tamassi ukiortaami pilluaritsi. Imaluunniit ukiunut taama iserluarisi. Aappaagu takoqqikkumaarpugut mittarfittaarussi. Aappaaguaguluunniit. Torrak, qujanaq. Ilumut immaqa ilaasa aamma ilisarilersimassavaat nunaqqatitta. Kalaaleqaterput maani Nuummi najugaqalersimasoq. Ilaala aamma taqqavanermiugunaraluarpoq. Savalimmiormiunikuuvutit, Kaja. Nuummi najugaqalerallarput massakkut. Qanoq ippa Nuummi juullisiornikuulluni? Ukiutoqarluunniit. Nuannikuluaqqaarpoq. Savalimmiuni suna sutigut allaanerua? Pikkinaateqaaq Savalimmi. Sooruna? Aatsaat unnuk juullisiortarami. Taamaammat ullaaq. Ullaaralaaq immaqa. Ila nuannertaqaaq kalaaleqatigut Savalimmiormiusut oqalukkaangamik. Immaqa Savalimmiormiunut inuulluaqqusilaarusukkuit aamma tusaarusussinnaassagunarparput Savalimmiormiut qanoq juullimi pilluaqqusimaarlutik ukiumut aamma iserluarnissamut kissaassisut. Ja, anaana oqarfigilaarlugu. Anaana qatsinngikkimma isiginnaassagimma. Ukiut. Uanga qanormaa. Usorunniarmat maani juullisiorama nuannikuluaqqaarpoq. Indsats under glædelig jul og godt nyt år. Indsats allerbedste. Jeg savner det kun. Vi savner det kun, men vi har det godt endnu. Ja. Torrak, taamaasilluta imaallaat aamma, ja, Savalimmiormiut tassa qanormaa. Naalagaaffeqatigiinninngaanniit tamakkilaarpagut taamaalilluta, hvis vi lige tager den på dansk også, eller hvis det bare er okay. Taamaasilluta imaallaat Savalimmiuneeratta. Taqqavaneereerattalu maani immaqa avannarpartilaarluta Sisimiuni tiggaliorfimmi massakkut apersorneqartussaq. Immaqaluunniit nunarsuarmi qeqertani annerpaami. Tiggaliorfik immaqa tusaamasaanerpaaq ukiutoqqami ullumikkut unnuk manna kransekageliortoq malinnaavigaarput. Kage qaleriiaartoq kransekage ukiutoqarsiutissaq ukiuni 61-inngulersuni tiggaliortup, iffiortup, konditorip Jan Stockip sanalerpaa. Angissutsit marluk suliarissavakka, anginerumaaq taavalu aamma mikinerumaaq. Aakorinngit atugassakka taavalu ukua ukiutoqqap unnukkuani atugassat aana angineq, aana mikineq taavalu aamma pinnersaatikujuit assigiinngitsualuit tamakkua ikkussuukkumaarpugut. Kransekage Maasi XX, Krans XX taamaateqarpoq. 50 procentia siorasaasarpoq. Kaavitissavara 1 kilo 500. Taava 750 grammimik sioraasalerlugu. Maskiinamut ikkuppara. Taava manniup qaqortortaani akussavara. Akullattaassavara. Quuterneqarsinnaasunngorlugu suliarisarpara. Sukkanarnerullunilu pisarinnerummat. Akulerulluartariaqarami klumpaqassannginnami naqittagaq. Aamma sialingisassaavoq aqinaarpallaannginnissaa. Taamaalilluni imminut nammannerusarami. Tassa taamaaleriarlugu taava ristissavara. Kaavititami ataatigut kissallattaarlugu ristileramiuk oqarpoq. Risterut namminerminut tulluarsarlugu sanatissimallugu. Alliit piorfiit piginngilaat, uanga modelera. Kissassavara, kisianni aamma ingasaallugu kissannagu. Risterlugu aamma aqiliartuaartarami. Taamaalilluni suliariminartunngorluni. Assigiimmik kissakkiartuaarniassammat taamatut nikeqattaartittarpara. Qameriarpat suliaralugu aallartissinnaanngussavara. Tassa taamatut isikkunippoq. Piareermat nerrivimmukaateriarlugu Kaagip ammalortortassai suliaralugit aallartippai. Tamakkeramigillu ammalortuliani qeratasuunik atortulerluni ilusissaatut isikkoqalersinniarlugit suliarai. Kransekageringinik taasarpaat. Angeqqatigiittut takusinnaavasi. Angineq alliussaaq. Taava ukua pingasut qalerissapput. Qummut amiliartualaannguartussaagami. Imaalilaartarpakka una uunga uingalaalaannguartussaagami. Nipitinneqassaaq una ukununnga sukkulaamik. Uku ataatsimut marluk katittussaapput. Una ikkutilerukku una patitsittussaagami. Panersilaassavakka. Panersilaariarlugit kissarsuussuarmut eqquppai minutsini qulini kissanniarlugit qiviallattaajutigalugillu. Uatsilaannguaq minutsimi ilaqqilaarpara. Tassa niulerpakka, niulivippakka. Tangimut. Taqqanna nillernerulaarmat. Tamaaniitilaariarlugit, nillorsilaariarlugit. Katiteriaannannguarpoq. Qalipaatissamitut qalipaateqarput. Aana glasuartassaa. Rebekka aalasipallassimagamiuk naammassereersimavaa. Sukkulaamik aatsitsilaassaagut taama taanna atulaartussaagatsigit. Annertuallaanngitsoq atussavarput sukkulaaq. Tassa Rebekka aallarteriaannanngulerpai. Jannip pania Rebekka Storch ataatamisulli aamma tiggaliortuuvoq konditoriullunilu kransekagillu glasuarimik qalliusersorpai. Uku siulliutissavakka. Uku imaattussaapput. Naak. Imatut cirka. Taava sprøjteqqaassavakka uku. Taamatut kusanasaarniarsarisarpakka. Kusanasaarniarsarisarpagut. Ukiutoqaleraangat taamaattuliorsuartarpugut. Immaqa 50-it tungaanut. Taava uku panerpata nipputsissavakka. Taava una. Nippoqqutissaa. Limmia. Qanoq. Una sukkulaaleriarlugu. Taava nalunaaqutaq taava nipputsissavara. Ugguuna. Taava panerpata uunga ikkutissavakka. Choco ice. Ila. Qerititsisaat taava sukkat. Ila. Ila. Taava uku. Sukkulaattai panipallassapput. Uunga ikkutissavara. Ugguuna sinaatigut sukkulaammik liimmerlugit. Taava pinnersariarlugit. Ukiutoqarpalaartillugu. Piareerput. Ukiutoqqaanut pilluaritsi, ukiortaamullu iserluarisi. Nerilluarisilu. Aap, ilumut Sisimiut TV, Ole Petersen, soorunami aamma JS Konditor Tiggaliorfik ukiumut qaangiutilersumut aamma ilissi qujanarujussuaq. Ullutsinni nunatsinni kalaaleqatigut meeqqat inuusuttullu ukua kingulliarsuit tupinnaasattarput ilaannikkut tusaalerlugit qanoq tuluttut oqalukkaangamik pikkoritsiginersut. Tupinnartarpoq ilaannikkut eqqarsarnarluni kalaaliunerput immaqaluunniit akilinermioraqqat arlaat illortaavaqqakkut meerarinerpaat. Tassami TikTokip, YouTubep, social mediap, internetsip silarsuanut tassa akuullualereeratta malinnaalluarpasillutalu maani nunarsuarmi pisunut. Taamaasillutik nunatsinni isiginnaartitsisartunngorniat. Immaqa eqqaanartoqarsinnaasumut ilanngutassiannguamut takutitassaminnik immiussinikuupput, taannalu qulequtsersimavaat nunarsuarmioqataaneq. Hello! Hello! Welcome to kindergarten! Thank you. You arbejder here? I first kid? Yes. Pinnguaq, Pinnguaq. Yeah. And then after maybe you can take tik, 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 tik. Yeah, paper. Paper, yeah. Yeah, and they eat mama, mama. Mama, mama. What is that one, mama, mama? Eat. Ah, eat. Yeah. And after this, you sleep with kids. Kids sleeping. Sleep, yeah. You. Yeah. Yeah, yeah. I henter Rasmus. Rasmus. Yeah, yeah. I understand. Rasmus! Rasmus, sulisussat? Pungi. Pungi. Rasmus. Ingeriarlutit. I'm going to kontor. Yes. Come on, sit down. Now, yes. Songs? Rasmus. You and me or Rasmus? Rasmus. Sayangka tangka tiki tiki tang. And you song now. Sokatakataan, tikitintang. Yes. Sokatakaan, tikitikitang. Yeah. Thank you, Rasmus. Tiki tiki tang, tang tuku tang tang tong. Tiki tiki tang, tang tuka tang tang tong. Thank you. Rasmus. Hej, Dada. Hej, Rasmus. Hej, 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 hej. Pangi. Rasmus er Dada. Dada. Ja. It's today song, Rasmus and me, and not crying, and ngam, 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 it's good. Ja. Yes. Suna? Ngam, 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 it's good. Not crying, Rasmus. What? Come on. What's going on? It's today, songs, Rasmus and me, and not crying, and ngam, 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 it's good. Ja, Rasmus Ullumi erinarsornaq ilinniarpoq. Aa. Nuannisaqaaq. Pianngilaq. Pikkorik. Pianngilaq. Ja. Aa, okay. Thank you for today. Thank you. Ernera Filippinarisuinnaq oqalulersimavoq. Ila tupinnaraluassaaq ila aamma meeqqat Filippinarisuinnaq oqaluleraluarpata. Filippinarit kalassisarnerlutik. Laila, ullumi maani misileraagatta. Oqarputit, naa, uanga kalassinikuuvunga. Kisianni Katuap una pinnersartittarfia imaluunniit atisanik taarsertarfik backstagemi taasagaat. Aatsaavissuaq iserfigivat. Ja. Unnummullu uanga uppernarsaasoqataarpasikkunarpunga kalassisoqalaartoqarsimagunartoq. Susoqarami una? Tassa atisalersorluta piareersarluta imminut takuffissaavinni qulleq qameriasaarami. Taava imaallunga, naa, sunaana, ikinniarsarillugu, ikikkut qamikkut, ikikkut qamikkut, sunaaffa sakkukinnerpaartaaniitillugu ikinnaveersuarlugu, arnaq aggerluni ikiorluta, tamatta paatsiveerulluta ikinniarsarersuarparput. Kisianni paasivarput sunaaffa tooqqarlugu sivisunerulaartumik ikittartoq. Qaammaal. Qaammaal. Illuinnarami. Illimmi kalassinikkaasorujussuuvutit ila. Nukaga maaniittoq takoraangat aamma nuannaallappunga. Kisianni tassa kalassinerit ilisarnartorpassuupput, ilimagilluinnarpara aamma. Tassaani decembarip aallartilaartoq Danmarkimiillunga, Kastrupimi mittarfimminngaanniit tassa biilinik attartukkanik aallarpunga. Fieldsimut kalaallit pisiniarfissuat Danmarkimi. Aa, tassa ilikkarnikuugakku taanna Kastrupiminngaanniit Fieldsimut aajuna, qanorooq 6 minutsit GPS atorlugu. Ila, ila. Nipilersuut nippaallugu tassa kiserramma. Kammalaatigut Fieldsimut parkeringspladsimut naapiinnassavarma, takanuna kælderinik parkerertussaagami. Taava tassa sukkanaarlugu nipilersuut nuannersoruttortoq. Aamma tammarama. Fieldi isigigaluarlugu immaqa isigingarakku tammarama. Parkeringsplads tammaalluni tammarami. Taava allarluinnarmik ungasilaartumut qanoq taanerpaat unittarfimmi tredje etageami unippunga. 10 etageagunaraluartoq. Sunaaffa immaqa pikkusungaarama, parkeringskælder taanna ammut aallaannarluni ingerlaannaq qamunga pulagaanni tassa parkeringspladsimut isertartut. Ilikkarpara kisianni tassa kalassinerit immaqa sungiusimagatsigu ilaa sumunngarnissarput Danmarkimi allaanerulaartarami nunalimmi allami. Taamaattumik nuannersut kalassinerit immaqalumi ilisarnartut ileqqugut kalaallit immitsinnut ilisarigaangatta illakusussinnaasarpugut. Taamaattumik suleqaterput arnaq ulapipiloornikuuvoq. Tassami maani Nuummi inuit inoqatigut naapitagut apersorlugit ukioq manna immaqaluunniit inuunerminni qujanartut misiginikuusaat suunersut apersulaarnikuuai. Uangattaaq uttalaasilangaartoqartoq. Aamma ingiloqalittuaniarta. Taava attaqattaalerpoq. Inortoqattaaraangat bussi. Sunaappat ittivattuaani kaniittumik itsigippiila tanigippiina ilersimagaangat. Taava en time sinnertugulaqqiginilikkiga. Partiaquujarma busstoppimut Mannguaq 37-aani partiaraluariga. TV-sikkaajumik takkinnaartoq. Marteriatigiarmala aqqartoqanngilaq. Eertaanertik tamaalertiva TV-tinngitsuusertoq. Uppagi bussi kukkoqattaarsimali eertappiani. Taava piinga tumeriaavit tavani. Ilisimatusarfik. Tauvartermut aattarsimaajaamik taava inuit taakkua tårnimartut ertitsimanngitsut. Tammagiilittunik TV-seeruutsuarmuaraamik qiilertigut ujartigiilittuva eertaanertua isigiarmat. Uppagi bussi kukkoqattaarsimali. Taamannaq oqarpugut taava. Taava innarama oqartoq bussi kukkusinnaanngitsoq. Aamma qanga kingullermi illarsuaq. Asu, asu, naluara soorunami uagutsinnut angerlarsimaffitsinnut illartaqaagut kisianni naamik imatut. Tissisaarusukkujuit imak fjernsynikkut takunngikkaangat imatut illarsuartissaarnikuugama uanga massakkut qangatut. Nuusuppallaarunnaarluni ajuusakkami. Saara, ukioq manna sunaana qungujunnarluutigisimagit soorlu appanalingisaanik pisimarpasitta? Tassa eritsalluta, erisaqaterput oqarami. Appat erisakkani naammassisani misissoriarlugu pisaqartua oqarfigigamiuk. Uniorsimavat? Aperivaa suna? Appa? Sooq? Ikeqanngilaq. Uniorsimaallarneramiuk ikeqaranilu. Qanormi toqusimanersoq paasivisiuk? Naluarpoq. Qangamaannaqqaama kingulliunerput. Taanna 1966 tilluuttartoq Tyson, ilaa. Aap. Erinarsuutigigakku suliffinni assut nuannarigamikku. Qanoq erinarsuut? Tassa taanna Tuluit Nunaanni neriniartarfinni ilaanni kursernermi ilaanni. Taanna naammattoornikuuakka, tusarnikuuakka erinaq. Arriitsuaraatima arriitsuarannguami erinalik. Tiassertartut atortagaat, qarlortaamik atortagaat. Kalaallisunnguakkut aasiit sunaareerlugu Tyson tilluunniarpoq soorlu tamakku ilaa assigiinngitsukujuit. Tassa taannaannaaginnarallassaaq. Taava aamma taava erinarsoqqilaarallu paaserpianngilaq. Soorlu ilaa, Tyson tilluutissaaq. Ippassaaniikkunni traumaterapi iluani pulakkeerpunga imaattoq. Kammalaateqaratta taava kammalaatiga nutsererujoorami qallunaatuumik kalaallisuumut. Taava imaattoq. Siilit kalaallit. Timiup siili kalaallisut nutsernera takutikkamiuk. Taava takulaariarlugu. Qanormaa. Imaallaat klippallalaassavarsi. Ipiuteeqqat. Taava imaattoq. Asuli imaattoq. Oqalorujuuleqaagut. Immitsinnut ajunngitsumik isiginniileraangatta ipiuteeqqagut asanninnermi ulikkaarujussuarlugit imaattortassavagut taava. Ima, qanittukkunni qiarujooruttorlunga allatut takugakkit taakkua. Ipiuteeqqakka asanninnermi immilaariarlugit taanna illarnartorujussuuvoq. Ipiuteeqqatimik qanoq ippa massakkut? Ipiuteeqqakka nuannaartorujussuupput massakkut. Nå. Angaju. Tyson erinarsuutaatut saqqorpiaq aamma. Erinarsortuaq suli isigaara. Tuna, ja, ipiuteeqqagut immaqa aalassatsilaarlugit ilumut ukiutoqartorsuummat. Unnia oquttumiissimalluni, immaqa oquttumi angerlarsimaffeqarsimalluni, immaqaluunniit suliffimmi oquttumi suliffeqarsimalluni. Kingusinnik ilaa paasigaanni, suliffissagooq oquppoq. Kaa taannaqaanama. Taava soorlu. Taannaqaana. Ilisarisimasaqarpit oquttumik ekspertinngornikumik? Ja, nalunngisaqarpunga faktisk imaattoq ataaseq, oquttumiinnikuulluni tassa nuunnikoq taava oquttumukaraangamik malugisarpaagooq soorlu nujaaraat tunuani tikkortut. Qiiaammi allalluni tassa malugisarpaat illimmi. Naa, ima ilisarnartoqarpoq nalunngisaqarpunga. Kisianni tassa taakkua kammalaatit immaqa aamma atorluarnerusinnaasagut. Illit siulliuni, aa. Iserteriarlugu. Naa, oqoqarpasippoq. Ja, ja. Nå, unnuk manna isiginnaartitsisartunngorniat immiussaat kingulleq takusassunngorparput tassaavoq atsersimasaat Pupik A/S. Pupik tassa immaqa ukua oqoqarnermut tunngasunik sammiveqarpasippoq. Tusaannarlugu pissanganartorujussuuvoq atagu Pupik A/S-ermiut qanoq oqummik saliisarnersut takulaariartigit. Pupik A/S-imi Pupilunga oqaluuppat, qanormita ikiugassaavit? Illutsinniuna ippigisaqartunga. Aa, sumimmi ineqarpit? Pissaap aqqutaa 80. Pissaap aqqutaa 80? Naamik, 80. Aa, illut sutikkusukkit? Salittikkusukka. Aap. Taamaappat Pupik Premium Plus innersuutigisinnaavara. Ja, torrak. Massakkut suliaritsersinnaavarput, aap. Kissaatigissavarput illup ineqannginnissaa. Okay. Taamaappat massakkut anilerpunga. Aap, qujanaq. Uangalu. Bye. Bye. Alutsi. Alutsi! Maani! Tusatsi? Tusatsi? Tusatsi! Allo. Taavalu Katsorti. Let's go! Come on! Alutsi! Tusatsiunngilat, alutsiuvut, alunniaruk! Tusatsi! Katsorti. Filmiliorpugut! Tamatigut oqunassarisarparput. Pupik A/S. Pupik A/S. Nå, Angaju, siulleq kingullerlu. Suna piviuk? Scenemeeqatigiinnerpaat, taava siullerpaamik scenemeeqatigiippugut taava. Ja. Oqarputit siulleq kingullerlu. Nalunarumaanngilaq tassa pikkoreqigavit tassa imaassinnaavoq ullut arlaanni naapeqqeriasaartugut. Siulliuvoq ukioq mannalu kingulliulluni. Taamaappoq. Taamaalluinnaqqissaarpoq, taamaattumik aamma qujanissatsinnut piffissanngorpoq. Ja, TV-kkut isiginnaartut minnerunngitsumillu maani inersuarmiittut Katuami. Qujanarujussuaq isiginnaarassi, ukiumullu nutaamut iserluarisi. Taamaappoq KNR TV tamaat sinnerlugu ukioq manna suleqatigisimasatsinnut tamanut qujarusuppugut, ukiumullu nutaamut iserluarnissassinnik kissaallusi. Ukioq 2024 naagujoq. Ukiumullu nutaamut iserluarisi. Maaliakkut! Qanoq inoqarluarmaqanngui. Tutsiuppoq qassariissumiinnipi. Tikittaleruni. Asumigooq nalugaat qanoq inuuneqassasoq. Atorfeqarumaarneralussumi. Illoraarsoorannguaralu. Nukappiaraqatinnguaralu. Arsamik unammilerpugut tuaviorlusi isiginnaariarniartigu. Aqqalu arsattarami. Pingasuni arsattarami. Unammineq, unammineq, unamminerinnaq. Suliariniaramiuk. Nuannaarnagillilersunngeqassanngilaq. Qiimalerinnaq pinnarlugu. Nuannaarnagillilersunngeqassanngilaq. Qiimalerinnaq pillugu. Nuannaarnerummi annittarmagit. Qiimalerum pigisai. Nuannaarnerummi annittarmagit. Qiimalerum pigisai. Pilluaqaagut inunngoravit. Qilanaarluta utaqqisimagatsigu. Paasissava asangaaratsigit. Erliginngaaratsigit. Paasissava asangaaratsigit. Erliginngaaratsigit. Asanni.